Warahmatullahi wabarakatuh. Abang Nonen Cangcinya Babe yang di siang hari yang lagi pada kumpul dah ya. Yang lagi pada kumpul. Den, kayaknya pala gua kurang nunduk ini, Den. Kayak ini. Kurang dengak dikit dah. Biar kelihatan. Dengak dikit. Sonokan, sonokan. Nah, nongre, nongre dikit. Sonokan. Ini. Bukan gini. Nah, begitu. Aduh deh, begini nih. Tuh. Gua ini biasa. Ah, Gini. nah, operator cablak emang kurang kurang bagus orangnya. Seperti biasa hari ini cablak mau nemuin viewers-viewers cablak Wadidaw ya. Ya, yang mau cerita-cerita sedikit lah, yang mau mantun, boleh lah yang mau mantun. Yang jelas sih intinya di siang hari ini semuanya mudah-mudahan sehat walafiat. Itu yang utamanya. Karena kenapa? Intinya kalau kita membeli kawat, jangan lupa di rumahnya Bang Aat. Kalau jiwa kitanya semuanya sehat, insya Allah kita tambah kuat dan semangat. Nah, jadi ini buat teman-teman viewers-viewers cablak yang lagi nonton cablak, ayo dah kita mantun di siang hari ya. Yang mau mantun atau yang mau curhat-curhatan boleh ya. Nah, ya, nanti juga bakal cablak kasih hadiah. Yang mau mantun bareng cablak, pantun yang paling bagus, nanti ada hadiah. Nah, hadiahnya adalah apa ya hadiahnya? Ya adalah hadiahnya cablak nggak bakal kasih tahu. Yang jelas pasti ada hadiahnya. Jadi hari ini yang baru ketemu lagi sama cablak, mudah-mudahan semua sehat. Ini selamat siang buat Bang Egi Ahmad Pauji. Apa di kabar nih? Liana, Lia juga. Bujo Bang Cablak batiknya bagus. Jelas bagus ini batik. Ini batik yang bukan sembarang batik, eh. Batiknya belinya di OL. Orang lewat. Ayo dah. Yang mau bergabung di channel YouTube Cablak Wadidaw, boleh lah. Hari ini Cablak mau bagi-bagi hadiah, yang mau mantun juga boleh. Yang mau mantun. Intinya hari ini Cablak menemuin teman-teman viewer Cablak yang udah lama nggak ketemu, mungkin kangen kali ya sama orang yang seperti ganteng ini. Kue martabak campur sekuteng, dibungkusnya sih di dalam kado. Kan ente tahu semuanya Cablak yang paling ganteng. Muka gua nggak jauh beda sama Rano Karno. Hai, udah. Terus juga apa kabar buat Yayang Setiawan. Sukses buat Bang Cablak. Salam dari Prungpung. Wah, ya salam hormat buat warga Prungpung nih. Prungpung Gunung Sindur. Ah, di Gunung Sindur ada orang jualan tape. Mumpung belum pada tidur, ayo dah, pegang dah, buka YouTube di HP. Hai, dah. Karena dah, mudah-mudahan sehat walafiat ya. Yang mau mantun silakan aja nih Ari. Kali aja mau mantun-mantun bareng Cablak. Jadi nanti nih buat abang none cangcingnya babe semuanya yang mau mantun, mau cerita, mau ngeluh juga boleh. Mau nanya-nanya juga boleh. Asal satu pertanyaan yang gua nggak mau jawab. Nanya punya duit apa kagak, itu doang. Kan lo tau sendiri, zaman emang lagi susah begini. Iya, nyari duit kadang-kadang tahu sendiri. Kadang-kadang dapatnya gede, kadang-kadang dapatnya kecil. Ya itulah yang namanya duit. Kan duit, DUIT, duit. D-nya doa, U-nya usaha, I-nya ibadah, T-nya takwa. Wah. Kan ini. Bang Cablak, kapan kembali nge-MC nih? Kalau MC mah udah kembali, cuman yang manggil belum. Kata orang katanya kalau manggil Cablak mahal. Katanya, kata orang tuh banyak bilang, katanya kalau manggil Cablak mahal. Hah, kemarin aja tuh ada orang manggil Cablak nggak bayar. Blak, Cablak, sini Blak. Hah, kambing gua habis beranak, tolong cebokin. Ada yang gitu. Aduh, aduh. Kalau ngomongin di pandemi COVID-19 ini, ya kalau bicara tentang penyakit, emang namanya penyakit pasti ada. Ya, tapi kita gimana caranya harus bisa menjaga kesehatan. Itu yang utama, Mas. Karena kesehatan itu penting. Ikan tongkol dari lautan, lautan ada di tengah samudra. Kita tetap jaga protokol kesehatan, kita sayangi diri kita dan keluarga. Nah, siapa yang bisa mantun? Cablak kasih hadiah. Ingat, pantunnya kudu ada ikan tongkolnya. Nah, jadi kata gembok mantunnya kudu ada kata ikan tongkol. Tahu kan? Nah, ayo. Kata gembok ya kudu ada kata ikan tongkol. Tahu kan ikan tongkol? Ikan tongkol. Orang makan pakai ikan tongkol. Ikan tongkol diikat pakai benang. Kalau punya hati jangan pada dongkol-dongkol. Yang adem denger Cablak jadi tenang. Hah, begitu contohnya. Ini ada assalamualaikum Bang Cablak, waalaikumsalam. Ada Kamila Yasmin. Sehat ya? Mudah-mudahan sehat ini Po Kamila Yasmin. Nah, kapan nih Kamila Yasmin mau mantun? Ayo dah yang mau mantun. Terus sukses selalu buat Bang Cablak. Salam dari kota Cibarengkok. Nah, kalau makan ikan tongkol taruh di atas mangkok. Di atas kok warnanya merah. Salam hormat buat warga Cibarengkok. Hah, mudah-mudahan sehat dan tambah barokah. Begitu aja ya. Hehe, udah. Halo. Nah, ini apa lagi nih? Sekarang kan nih orang semuanya lagi pada sibuk. Lagi pada sibuk sedang mempersiapkan di tahun baru ini kan orang banyak rencana nih, banyak rencana-rencana. Misalnya kayak rencana pengen punya rumah baru, pengen punya mobil baru, terus pengen punya pakaian baru. Mungkin juga ada yang punya rencana punya bini baru kali ya. Ora danta, ora kolu namanya itu, ora kolu, iya, ora kolu, ora danta. Ya kali aja namanya orang makan rencana sama cita-cita boleh-boleh aja. Apalagi cita-citanya yang bagus-bagus, itu penting. Kalau cita yang bagus-bagus, kan kepengen mau begitu. Kalau punya cita-cita mah jangan yang jelek-jelek, jangan nanggung. Kejarlah cita-citamu setinggi langit. Pernah nggak ada yang ke langit? Kalau gue sih pernah, udah 2 kali gue ke langit. Ke langit-langit yang di atas tempat tidur, kelambu. Itu deh. Nah, kalau ngomongin mohon maaf nih Aji Ronaldo batuk nih. Soalnya lagi pandemik ini juga Ronaldo dia lagi bingung nih. Kenapa kan Ronaldo pemain bola? Sekarang aja Ronaldo nih sekarang dia di kampungnya kalau nggak salah jadi ojek online apa? Gara-gara emang bola lagi jarang main. Terus Valentino Rossi juga udah kagak balap-balap. Karena kenapa? Karena memang lapangannya sekarang udah kurang bagus. Lapangan balapnya udah kurang bagus. Jadi Valentino Rossi sekarang udah jadi ojek online juga. Makanya tuh tiap hari tuh Pak Ronaldo sama Valentino Rossi tuh selalu ketemu berdua ngobrol. Bagaimana caranya supaya ngejar setoran biar bininya nggak cemberut bae. Bininya kagak monyong bae. Elah elah. Aja mau begitu bisa dah. Kalau ngomongin bini monyong mau gimana ya? Sama bisa bini gua. Iya, nyari duit dapat dikit. Kita ngomong begini, bini kadang-kadang orang percaya sama kita. Katanya selingkuh duit mulu lah, inilah itulah. Heeh. Giliran kita punya duit gedean, kata kita kali supaya makan enak kali kita bagi duit, uang belanja, makan daging kali, makan ayam, pucuk bayar utang mulu. Alhamdulillah sih Cablak mah utang mah kagak gede. Utang mah cuma 20.000 ya di warung. Cuman warungnya 20 warung. Ayo, yang mau mantun silakan. Yang mau mantun jangan lupa ada kata gemboknya ikan tongkol. Ah, tapi bebas lah, jangan pakai kata gembok. Kata gemboknya kita hiburan. Yang mau mantun silakan aja. Yang mau mantun masalah cinta, masalah pantun nasihat, masalah pantun lucu-lucuan, masalah pantun apa. Nah, Cablak mau bacain ya. Kali aja kita ada. Jangan lupa yang lagi nonton channel YouTube Cablak, di komen, like, di subscribe, dan ditekan loncengnya. Hah, tung, ini deh. Ini assalamualaikum, waalaikumsalam Bang Cablak, apa kabar? Rada-rada kangen kita ini Bang Cablak kan main dah kan main sama saya kangen juga ini. Heeh. Rada-rada kangen ini saya Bang Cablak. Saya mau mantun dikit boleh Bang, tapi Bang Cablak jangan marah ya. Waduh, ada penyanyi yang disebut biduan, biduannya dilapin. Bang Cablak, tetangga saya punya penyakit gudigan. Kemarin apa Bang Cablak obatin, tolong dijilatin. Yalah, kalau gue ngejilatin orang budug, bagaimana hasilnya nanti? Nah, yang lain kok orang mah jangan begitu. Terus ada siapa lagi nih? Assalamualaikum, waalaikumsalam Bang Cablak, apa ini kabar? Sehat ya? Sehat banget nih, sehat banget ini Bang Cablak. Bawa karung mulung botol. Nih. Bawa karung mulung botol, masak tongkol dicabein. Bang Cablak jangan suka dongkol, besok kita rame mau disunatin. Bisa aja sih Kamila Yasmin. Nah kalau gue disunatin. Ini kagak arti sunat. Eh? Kalau gue disunatin motongnya pakai gergaji, kalau nggak digecek. Sunat. SUNAT. Sunat itu ada lima huruf. S-nya sudah waktunya anunya dipotong. U-nya ujungnya dihilangin dikit. N-nya nangis tapi dibagi duit sama orang. A, apalah artinya sebuah ujung, relakan kepergiannya. T-nya tong totin kalau ada yang nanya. Hai, udah. Tuh Yasin. Nah, wah, bisa aja sih ini nih si Kamila Yasmin digodot aja, Bang. Emangnya gua kayu jambu digodot? Barang gua kalau digodot aur-auran. Ayo dah. Siapa lagi nih yang mau curhat atau mau mantun? Karena memang hari ini Cablak sih cuma pengen ketemu sama teman-teman, pengen ketemu sama teman-teman viewers-viewers Cablak, udah lama nggak live live ngobrol-ngobrol kayak gini kan, rada-rada kangen nih. Jadi pengen kayak orang-orang gitu. Kalau kangen apa sih obatnya? Kalau ku tahu paria pahit takkan ku campur dengan gula. Kalau ku tahu emang yang namanya cinta sakit takkan ku mau dari semula. Baju ijo genggang kerawang. Bujur basah Cablak mau iketin. Kalau ada jodoh sama anak perawan, nggak apa-apa. Ada janda juga saya mau deketin. Tahu kan janda? Janda. Cablak kemarin pernah dinobatkan sebagai ketua BPJS, Badan Persatuan Janda se-Jakarta. Cocok ora kira-kira nih menurut viewers-viewers Cablak? Kalau Cablak dinobatkan sebagai ketua janda se-Indonesia, BPJS, Badan Persatuan Janda se-Indonesia. Cocok ora ya gue ya dengan penampang gue kayak kira-kira? Hah, emang begitu. Ini katanya tuh ngomong-ngomong batik sama peci style amat ya, lepugu iya. Ini bukan sombong, ini batik harganya nih ya segini ya, lu tas segini bukan 5 juta, bukan 500 ribu, nyomot. Enak kan, enak kan, enak. Aduh, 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 aduh. Ini si Kamila Yasmin. Kamila Yasmin. Yasmin. Ada dua suku kata, Yas dan Min. Yas itu berarti bunga. Min itu berarti pasir. Berarti Yasmin itu bunga pasir. Tahu kan bunga pasir ya, yang langu-langu gitu. Terus ada Fadli Wewe. Wah, elah cocok banget, Bang Cablak. Katanya jadi biang janda. Bujuk deh. Dikira kali kutu doang kali jadi biang. Janda ada biangnya ya. Kalau kira-kira nih Cablak jadi ketua BPJS, Badan Persatuan Janda se-Indonesia. Ngantornya yang enak di belah mana ya? Mau tempat yang sepi apa yang tempat rame kira-kira? Soalnya kan kalau ngomongin janda, tahu janda JANDA. J-nya itu jarang dibelai. A-nya anaknya ada yang satu, ada yang dua, bisa ada yang lima. D-nya rada-rada dobol. A-nya anda nanggung sendiri dah kalau kawin sama janda. Oh, gitu. Terima kasih nih buat Liana Lia, Egi Ahmad Fauzi, ada Panli Wewe juga. Ini Panli Wewe ngomong-ngomong Bos Wewe kali ya, yang di Gunung Sindur kali ya kalau nggak salah nih. Ya. Buset, ini kata Kamila Yasmin, haha, set deh, lu nyindir ini romanya. Lah, nyindir siapa? Emang si ini si Kamila Yasmin emang janda? Janda, Den. Emang dia janda, Den? Eh, janda sekarang mahal loh. Di mana-mana jabol, janda bolong mahal. Makanya janda yang rapat-rapat tojok aja tojok biar mahal. Jadi bolong. Hahaha, dah. Ilah, ilah. Bisa aja nih, Komila. Komila BRFC, makasih ya. Itu tolong dong. Teman-teman suruh pada subscribe, like, dan komen. Iya. Ya iya, karena mah janda kan mahal. Ini gara-gara pandemik banyak orang cari kesibukan. Misalnya kayak kesibukannya tuh ini tuh, Den, apa? Kesibukannya sekarang puun-puunan. Puun-puunan sekarang lagi pada dicari. Ini gara-gara puun janda bolong, ikan gurame gue sama ikan tawes gue pada kelaparan. Bagaimana nggak kelaparan? Oh, orang puun lompong yang pada burik diambil, yang pada burik diambil di apa? Ditaruhin pot. Iya kan, itu kan umpan ikan. Padahal kalau ngomong puunan, ada puunan yang apa ya? Ya, pokoknya begitulah ya. Jadi seperti itulah. Nah, jadi ini buat mana sih yang mau mantun? Cablak mau tungguin. Yang mau mantun, ayo silakan. Naik sepeda jangan diputer, kalau diputer kena minyaknya. Naik janda jangan gemeter, kalau gemeter bisa hilang enaknya. Hai, Dede. Aduh, aduh, aduh. Kadang-kadang kita kalau ngomongin masalah ke situ nggak pernah ini ya, nggak pernah putus gitu. Iya, lagi zaman sekarang nih. Saya punya teman, katanya dia ngomong sama saya, "Bang Cablak, sekarang katanya banyak lagu-lagu yang kadang-kadang bikin songong sama orang tua." Nah, tuh ada judul judul lagu yang songong tuh, yang suka nyuruh-nyuruh orang tua tuh bocah. Bocah 5 tahun nyuruh sama orang tua kan itu kagak boleh. Songong namanya. Tuh ada judul lagunya tuh. "Ambilkan bulan, Bu." Nah, itu "Ambilkan bulan, Pak." Itu kan songong gitu namanya. Lah, kalau emaknya disuruh ngambil bulan, lah kan bulan mah jauh banget. Mending kalau emaknya lagi datang bulan. Kalau lagi kagak datang bulan. Ilah ya, namanya juga. Ya bagaimana be, kita hiburan ini. Kali aja kalau kita hiburan mah hati-hati yang lagi sedih jadi gembira. Hati-hati yang lagi gulah gulanda jadi senang, ya kan? Hati yang lagi kurang bahagia jadi bahagia. Makanya ada peti-peti, di dalamnya ada gula. Gulanya ditaruh di dalam bak. Nah, kalau hati pengen bahagia, tonton terus channel Cablak. Insya Allah dah. Kalau ngikutin channel Cablak, yang kaya jadi tambah kaya, yang miskin jangan pada sombong, bisa gampang usahanya, lancar usahanya. Terus yang stres bisa bisa tambah stres, yang gila jadi tambah PA. Ya kan? Yang bego jadi tambah goblok kalau nonton Cablak mah. Elah, elah. Terus juga ada apa nih? Nih saya lagi orang gablek duit, Bang. Gimana bisa apa nih? Apa sih ini si apa katanya? Mana sih? Nih nih. Nih, ini ada nih. Ah, tuh cari dulu. Tadi mana sih? Kok kagak bisa nunduk kemana sih? Handphonenya. Nah, ini nih. Nih saya lagi orang gablek duit, Bang, Cablak, gimana bisa gumbira, Bang? Gampang. Kalau orang gablek duit pengen gumbira gampang ya. Gampang banget. Kalau orang gablek duit pengen gembira. Gampang. Ada pantun itu ya. Ada pantunnya. Orang cepirit kebanyakan makan gula. Makan gulanya di atas keranjang. Kalau empo orang gablek duit pengen gembira, empo larian di jalan sambil telanjang. Empo kasih gembira. Diarak, bisa diarak. Ada siapa nih? Ada Reraze, hahaha, yang gila tambah double. Itu emang cocok bener. Yang gila tambah double, bukan double lagi. Mendingan jadi orang gila, Bang. Ya, kenapa jadi orang gila enak? Coba nih, ada orang gila lewat di jalanan. Masuk ke warung. Minta nasi, pakai lauk, dikasih. Dia orang gila. Coba orang bener kalau jalan masuk ke warung makan kagak bayar, kalau nggak digebukin apa, kalau nggak disuruh nyuci piring mah. Hah, gitu. Makanya enakan jadi orang gila, hidup gila, gila gila hidup. Kalau gila bisa jadi bahagia. Orang gila mah bebas ya, mau kencing di mana kek, mau berak di mana kek, mau tidur di mana sih, mau ke koson di mana kek. Orang gila mah bebas. Orang yang ngaruh-ngaruhin ya, orang yang ngaruh-ngaruhin, orang ada yang nguprak-nguprak ya. Makanya gila aja dah ya. Orang gila senang ya. Biar kata kotor banget, tapi orang gila mah nggak pernah dengar orang gila kena penyakit pilek. Orang gila kagak pakai baju belum pernah dikerokin masuk angin. Orang gila kagak pernah pakai baju nggak pernah kena corona tuh orang gila. Kenapa ya penyakit pada takut sama orang gila? Orang gila mah bebas. Kayak Mpok Kamila, mau jadi orang gila ya? Begitulah. Nah, sekali lagi nih buat teman-teman viewers Cablak, mudah-mudahan kita tetap semangat, tetap kita jaga protokol kesehatan, harus memakai 4M. Yang pertama, M yang pertama itu memakai masker, M yang kedua mencuci tangan, M yang ketiga menjaga jarak, M yang keempat memakai celana ya. Karena kenapa? Biar kata kita pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, kalau nggak pakai celana amble-amble. Kalau ibarat motor, businya kelihatan, businya nongtot. Elah deh. Terus ada Shot on Channel, orang gila mah orang yang paling sehat sedunia, Bang Cablak cocok. Saya tahu mungkin Anda pernah gila kali. Wow, bercanda. Ya, saya gagal bercanda, lu nggak nonton gue lagi. Ah, nah. Oh iya, orang gila mah orang yang paling sehat sedunia karena nggak pernah penyakit. Bener juga ya? Bener nggak, Den? Bener ya? Iya, orang gila itu orang sehat. Nggak pernah kena penyakit. Yang sakitnya ya otak. Otaknya sakit. Otaknya sakit. Ah, gua ada gitar nggak, gitar? Gue mau nyanyi ya. Gitar, gue mau gitar. Ah, gitar, ya. Biar semangat. Ah. Biar kelihatan. Oh iya ada. Nah ini. Oh, tapi gue cocok juga dong. Orang gila itu adalah Apaan? Orang yang sehat sedunia. Ya benar. Bener ya? Kan nyengir mulu. Nyengir mulu ya, ketawa mulu ya. Iya, namanya juga orang gila ya. Sakitnya ya stres dia. Oh iya, bener juga ya, bener ya. Ya udah. Cablak mau nyanyi, tolong disawer ya. Ya boleh lah, kalau Cablak mau nyanyi itu harus disawer ya. Nah, mana nih? Oh, hilang sih, Den, ini gue, Den. Nah, ini nih. Ini mana sih? Oh ini. Ya udah. Cablak mau nyanyi ya. Jadi terus ada, oh iya, satu lagi nih dari Bera Rerase. Satu lagi Embang menonton Cablak cocok cocok, wadidaw dah. Wadidaw. Ya, lu dapat hadiah. Hadiahnya satu buah TV 40 in dibagi 49 orang. Nombok-nombok deh lu. Orang gila orang yang gak bakalan stres lagi. Ya iyalah, orang gila gak bakal stres lagi kan udah kayak. Ini gara-gara ngomongin orang gila bisa kita jadi gila. Gara-gara ngomong orang gila kita jadi gila. Orang gila beneran nih. Kalau ya dia hilang lagi. Ini. Nih. Kira-kira kalau muter lagu Gambang Kromong gini kena copyrightnya ya? Takutnya kena copyright. Ini gimana sih balikin ya? Gue kayak ini. Oh, hilang sih deh. Yang mana sih ini ya? Ya kok hilang sih? Oh ini. Nggak ada. Terus ini dari Denny T Channel, yang gila nambah gila. Ya, udah ketahuan gila. Kenapa lu nonton gua? Ya, ya udah. Artinya kita keluarga gila. Ya, gila. Gila. Gila itu apa ya? Gila. Ya udah, saya mau nyanyi. Gila. Orang stres jadi gila. Penyebabnya stres jadi gila. Ini lagu namanya lagu gila. Kalau Anda nggak kenal ini lagu, bisa dikatakan gila. Makanya lu harus gila, karena gila adalah orang gila. Gila, ku bisa gila. Orang punya duit jadi gila. Punya duit banyak jadi gila. Udah gila, tambah gila. Ini lagu orang gila. Yang nyiptain juga kagak jadi gila. Ini notnya kemana-mana. Namanya juga lagu gila. Enak jadi orang gila. Kalau gila, ya gila. Ya. Yang nyanyi gila, yang nonton jangan pada gila, yang nyiptain gila, kagak punya duit jadi gila, bini manyun bae jadi gila, laki kawin lagi bini jadi gila. Kreditan panci, kreditan botol, kreditan lemari, kreditan kulkas, mikirin jadi gila. Kenapa dunia ini jadi gila? Eh, gila. GILA, gila. Jangan lu copy, ini lagu ciptaan gua dadakan. Lu pengen terkenal, jadilah orang gila. Orang gila mah bebas. Kita kudu patut terima kasih kepada orang gila, karena tanpa dia kita tidak bakalan jadi gila. Begitulah kata Shot on Channel. Kita patut berterima kasih kepada orang gila, karena tanpa dia kita tidak bakalan disebut orang gila. Oh, gila. Ah, ah. Kalau gue nyanyi lagu ini, Ahmad Dhani pasti ngambil lagu gua. Iwan Fals kalah sama gua gara-gara gue nyanyi lagu ini yang judulnya Gila. Gue sumpahin lu yang kagak subscribe, yang kagak like, yang kagak komen, gue sumpahin lu gila. Gila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup gila. Wadidaw. Kok diem aja gua? Gila. Ini lagu gila. Yang nyanyi juga kagak gila. Yang apa? Yang orang pada gila. Zaman dulu bukan zaman sekarang. Kalau zaman dulu yang pinter sedikit, tapi yang bener banyak. Kalau zaman sekarang emang zaman udah gila. Yang pinter banyak, yang bener sedikit. Kenapa gue bilang yang pinter banyak, yang pinter sedikit? Itu ada orang-orang pinter pada korupsi. Orang-orang pinter pada ngambil duit rakyat. Orang-orang pinter pada makan duit bansos. Itu kan namanya dia orang gila. Jangan diomelin gue nyanyi begini. Ini mah gue baru ketemu. Takut juga kalau gue katain korupsi, ntar gue dikata gila. Itu lagu terinspirasi dari orang gila. Karena gue bingung gue bikin konten apa ya. Bikin konten apa gitu supaya orang pada nonton gue. Ya apa gimana be caranya kita ngumpain anak bini biar pada bisa berak. Ya biar ini YouTube ada iklannya gitu apa gimana be, tolong kasihanin saya dah. Ya YouTube gue ini biar pernah kan dulu punya YouTube dulu di hacker orang. Ya namanya Cablak Junior, diambil orang. Gue sumpahin yang hacker YouTube gue rezekinya bertambah. Gue sumpahin bolnya burik. Ya, ini ada nih. Kita mau baca komen dulu ya. Mau baca komen dulu. Ah, buset deh, kumat dah dari orang gila. Oh, baca lihat apa nih? Oh, baca lihat Bang Cablak biar nggak gila. Waduh deh. Orang gila kalau pengen waras kudu ngeliat gua. Nah, gimana tuh ya? Kalau orang gila pengen waras kudu ngeliat gua. Coba deh Den. Ini bagian IT gue nih, si Denny, kreator gue. Kalau orang gila kudu berobat ke rumah gue, kudu ngeliat gue, waras orang kira-kira. Ah, jangan terlalu berpikir. Ya udah nanti tambah gila. Ini ada siapa nih? Oh ya, terima kasih buat siapa sih ini, kagak namanya sini ya? Kagak namanya dia. Kagak namanya ini. Semua pesan yang Anda kirim akan ditampilkan kepada publik. Berarti semuanya dong. Akan semua. Semua yang Anda pesan itu akan ditampilkan ke semua publik. Itu akan terjadi semuanya. Oke? Okay? Saya heran kereta api, di atas kawat bawahnya besi. Saya heran anak lelaki, ngapa udah tua jadi aki-aki. Ya, akan main dah, akan main. Kalau kereta terbuat dari besi, besinya kadar luarsa. Biar kata anak lelaki udah jadi aki-aki, tapi dia tetap di kamar yang perkasa. Haha, ya udah. Begitu ya. Ya udah, terima kasih buat teman-teman, cuma sekedar hiburan. Mohon maaf ada kalau ada kesinggungan. Yang jelas, tonton terus channel orang gila. Tapi nggak mau juga jadi channel orang gila. Kita jadi pagi mana ya kalau channel orang gila? Ya, pokoknya begitulah. Tonton terus Cablak Wadidaw. Ya, pada sehat. Jangan lupa, kalau lapar makan, kalau haus minum, kalau punya utang bayar. Jangan kredit mulu, kasihan. Iya kalau ada duitnya, sama tukang kredit. Jangan suka ngeneng-ngenengin barang baik orang. Udah bagian po, iya besok bayarnya. Iya po mah gampang, kayak baru baik. Iya kalau kita kredit ntar punya duit, kalau ora ngeblek kepala kita. Coba bayangkan, kan gue menutup ini nggak mau cerita lagi ya. Ini gue menutup apa gue cerita lagi? Ya pokoknya gitu, ya. Pokoknya mah jangan banyakin utang. Kalau takutnya orang kebayar. Ya pokoknya begitu dah. Tonton terus Cablak Wadidaw. Jangan lupa komen, like, subscribe, sama ditekan dah tuh, dijejek tombolnya lonceng ya. Dan udah Den tutup. Gue udah begini kan udah tutup. Udah begini. Oke. Terima kasih buat semuanya. Hidup gila. Gila. Udah Den. Udah belum? Itu gue masih ada aja gambar gue. Masih ada. Udah yang nonton nggak? Nggak ada ya? Ah, suwe banget nggak yang nonton.